Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану», сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Каԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа. Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Амчыбжь асахьаз уажәазы иалаҳкааит абри ижәбо афотосахьа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥснытәи аурыс драматә театр ихацнаркит 36-тәи атеатралтә сезон ҿыц апремиерала. Асценаҿы иқәыргылан Едуардо де Филиппо ипиеса иалхыз аспектакль «Рождество в доме Куппиелло», арежиссиор Андреи Тимошенко. Ари атеатр иаԥнаҵеит, иагьарҿыцит уаанӡа аинтернет аҿы иамаз адаҟьақәа. Уаҟа оперативла аинформациа анылоит атеатралтә сезон аҿы ахәаԥшцәа, атеатр абзиабаҩцәа ирзыԥшу апремиерақәа ирызку аинформациа. Урҭ рахьынтә иналкааны иазгәаҳҭар ҳҭахуп, маи мзазы атеатр арежиссиор Нина Балаева аҽазышәарақәа шыҟалҵо Даур Занҭариа иповест «Енџьы Ҳаныԥ зынасыԥ зыцымныҟәаз» ала аспектакль ақәыргылара. Ари, хымԥада, узеигәырӷьаша акоуп, ҳара аԥхьаҟагьы ҳазҿлымҳахоит ари атеатр аҿы имҩаԥысло ахҭысқәа. Ари арубрикаҿы иахьа ишәыдаҳгалар ҳҭахуп аинформациатә маҵзура «Спутник» ааигәа асаит аҿы ианнаҵаз аинфографикатә материал. Араҟа дара ирыԥхьаӡеит шаҟа иаԥсоу Аԥсны иахьатәи аамҭаз ачараура. Ахәқәа абас ала џьарак еизганы уанрыхәаԥшуа удыршанхоит. Иаҳҳәап, аҭаца лзы аҵкы ахәара 150 нызқь артәоит. Ачара ахьымҩаԥысуа азал 200 нызқь ахшәаатәхоит. Ачара зырԥшӡо ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи радыԥхьалара 60 нызқь рцәагоит ауаа. Афатәи арыжәтәи уи зынӡа уаҩ дызмыхәо ахарџь. Абас ала ари аинфографика еиқәзыршәоз ирыԥхьаӡеит хар змам ҳәа ирыԥхьаӡо ачара аура миллионки бжаки мааҭ инарзынаԥшуа иартәоит. Ари ҳара ҳзы иҿыцу информациоуп ҳәа узҳәом, иаҳдыруа ауп, аха абас ала зегьы ахыԥхьаӡарақәа џьарак еизганы ианубо, хымԥада, узырхәыцша акоуп. Ари арубрикаҿы ҳара еснагь еиԥш ишәҳардыруеит еиуеиԥшым аихьӡарақәа змоу аԥсуаа. Лассы-лассы урҭ аҳәаанырцә иҟоу роуп, аха дара зҿу атәы ҳдыруеит аинтернет аҿы ирымоу адаҟьақәа рыла. Уажәазы ҳалаԥш ыҵашәеит ВГИК аушьҭымҭа, арежиссиор қәыԥш, акиностудиа «Абаза фильм» аԥҵаҩы Амра Начхеиба Instagram аҿы лдаҟьа. Лара ҳастудиаҿгьы зны ҳлыҿцәажәахьеит. Ааигәа лхатә даҟьаҿы ицәырҵуа иалагеит адунеи егьи аҵыхәа Америкатәи аконтинент аҿы Амра иҟалҵо афотосахьақәа. Излеилаҳкааз ала, Амра Лос-Анџелес Голливуд лҵара ацҵара даҿуп. Уи, хымԥада, даара ус бзиоуп, илзеиӷьаҳшьоит лҵараҿгьы аԥхьаҟатәи лусураҿгьы ақәҿиара ҳаракқәа. Аҵара ҵароуп, аха ҳара ҳзы даара аинтерес амоуп Амра ҳара афильмқәа рҿы иаҳбахьоу Лос-Анџелес, Беверли-Ҳиллз, Голливуд ақалақьқәа рҿы иҟалҵо афотосахьақәа. Аҩны ԥшӡақәа, урҭ рбаҳчақәа, амҩадуқәа, зегьы еицырдыруа Калифорниатәи апальма ҳаракқәа уҳәа Амра лфотосахьақәа рҿы иуԥымло иарбан? Абас ала шьҭарнахыс Голливуд дыҟоуп аԥсуа ҭыԥҳа, уаҟа иҟоу иану лара лҟынтә иаҳдырларц алшара ҳамоуп. Иҟоуп ауаа еиуеиԥшым аколлекциақәа реизгара бзиа избо, урҭ аколлекционерцәа ҳәа ирышьҭоуп. Ауаа изырымго иарбану ашәҟәқәеи амаркақәеи инадыркны автомашьынақәа рҟынӡа. Ари ижәбо адаҟьагьы аколлекционер итәуп, аха иара иколлекциа егьырҭ ртәқәа иреиԥшӡам. Москва инхо Иван Журавлиов иҽазикит адунеи аҿы еицырдыруа ауаа дрыдгыланы ифотосахьақәа аҭыхра. Урҭ афотосахьақәа роуп иара иколлекциа. Иара иколлекциаҿы иҟоуп актиорцәа, амодельцәа, амузыкантцәа, абизнесуаа, иаҳҳәап, италиатәи амиллионер Джанлука Вакки, атоп-модель Ирина Шейк, актиор Николас Кейџ уҳәа егьырҭгьы. Иахьатәи аамҭаз Иван аинтернет аҿы ихатә даҟьаҿы еизигахьеит ас еиԥш иҟоу апортретқәа 100 инареиҳаны. Ари арубрикаҿы иахьа далаҳкаар ҳҭахуп ҳара ҳколлега, аԥсуа телехәаԥшраҿы ицо адырраҭара «Аспорт адунеи» акорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Лара иахьатәи аамҭа ишашьашәало еиԥш, аинтернет активла лхы иалырхәоит. Лхатә даҟьақәа Асҭанда илымоуп асоциалтә саитқәа зегьы рҿы. Иагьхадароу, урҭ аинтернет ахархәаҩцәа рыбжьара акыр азҿлымҳара змоу даҟьақәоуп. Еиҳаракгьы Асҭанда лдаҟьаҿы ауаа иргәаԥхо акоуп лара еиуеиԥшым аспорт еицлабрақәа рҿы аус анылуа иахьылхамышҭуа аинтернет ахархәаҩцәагьы. Лассы-лассы урҭ рзы ишиашоу ицо аефир ахь дцәырҵуеит. Дахьыҟоу аҭыԥ аҿы илбо, илаҳауа зегьы аинтернет ахархәаҩцәа убас ибзианы ирзеиҭалҳәоит, даргьы уаҟа иҟазшәа рхы рбоит. Иахьа Асҭанда ҳастудиаҿ дыҟоуп, шәааи ҳлыҿцәажәап. Асҭанда, бзиара бумаз. Бзиара бааит, Арифа. Асҭанда, бара аинтернет аҿы активла бхы иаабырԥшуеит, бгәаанагарала, бусураҿы убри иахәҭоума убас аҟаҵара, ишԥашьашәало? Иахьатәи аамҭазы ҳаԥсҭазаара аинтернет узаҟәымҭхо иадҳәалоуп уҳәар алшоит, убри аҟынтә иахьатәи аамҭазы зегьы блогерцәоуп, зегьы фотосахьақәа нырҵоит, аинформациа арҭоит. Ажурналист иус хада ҳәа иԥхьаӡоуп изаамҭанытәны аинформациа ауааԥсыра рҟынӡа анагара. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, даара ихадароуп ажурналист изы аинтернет ахархәара. Агәра бсыргоит, зны-зынла ауааԥсыра аамҭа рымаӡам ателехәаԥшра ахәаԥшыха, аха убри аҟынтә дара рзы иаҳа иманшәалоуп аинтернет ахархәара. Ҳара ҳуалԥшьоуп ҳәа исыԥхьаӡоит уаҟа аинформациа аарԥшра. Аха зегь реиԥш, зегьы ус ари азҵаара иазнеиӡом. Бара активла, иаҳҳәап, џьара иаҳдыруеит бара аспорт адунеи аҿы акорреспондентс бшыҟоу, еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа рҟынтәи еиуеиԥшым ишиашоу ицо аефир аинтернет азы иҟабҵоит. Уи аҩыза алшарақәа уажәы Инстаграмгьы иаԥнаҵеит, Феисбукгьы иаԥнаҵеит. Еиҳарак убарҭ рҟынтә ибгәалашәо, насгьы бара бахәаԥшуома, иахәаԥшуома, акрыбзырҩуама, убри шԥаҟоу? Ҳәарада, аҵыхәтәантәи ашықәс даараӡа аспорт усмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥысит Аԥсны. Уканифома, иара автоиԥныҩларақәа роума, исҳәар сылшоит, даараӡа аинтерес ҵаны иҟаз усмҩаԥгатәқәан Аԥсны азыҳәан. Иара убас Аԥсны имҩаԥысуан иԥҟара ду аиндаҭларақәа рзы жәларбжьаратәи адунеи зегь злахәыз атурнир. Еиҳараӡак сгәалашәараҿы иаанхеит ҳәа сҳәар сылшоит аҵыхәтәантәи аан Шәача ақалақь имҩаԥысуаз автоиԥхныҩларақәа. Сара лассы-лассы иҭыхны иаразнак аинтернет иҭасҵар сҭахын, Wi-Fi ахьыҟаз иаразнак снеины иҭазгалон, ауааԥсырагьы иацклаԥшуан, сҳәар сылшоит, даара ирацәаҩын иахәаԥшуаз, иҩыршон, нас арепостқәа ҟарҵон, сара свидеонҵамҭақәа еимырдон, избан акәзар, зегьы даараӡа иазыԥшын. Ҳара ҳавтоиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаиа ииааира. Иара убысгьы егьыҟалеит, иара дчемпионхеит, ҳара ҳзы уи даараӡа игәадуроуп. Иара уи шыҟалаз атәгьы, иара ииааиратәы ба бҟынтәи ауп раԥхьаӡа ҳара зегьы ишҳаҳаз, сара, иаҳҳәап, бдаҟьаҿоуп раԥхьаӡа иахьызбаз уи аинформациа. Даҽакы ҳалацәажәар, иаҳҳәап, бара бхаҭа Инстаграмума, Феисбукума, ВКонтактеума, еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рҿы бара иарбан аԥсуа даҟьақәа иалыбкаауа, иаҳҳәап, абри бызҵаҩу аҵаҩра ҳәа усоуп ишахьӡырҵо аинтернет аҿы, еиҳа азҿлымҳара зыбҭо иарбанқәоу, насгьы ибыгуи абарҭ ирымазар шаҟа ибзиаз, мамзаргьы абри аҩыза адаҟьа ыҟазар шаҟа ибзиаз ҳәа базхәыцхьоума? Сара сызҵаҩу, сахьҭоу асоциалтә даҟьақәа даара ирацәоуп, ҳәарада. Срызҿлымҳауп, ну, сызлаӡӷабу ала, ҳәарада, мода дизайнерцәа, аԥсуа дизайнерцәа рдаҟьақәа срызҿлымҳауп. Иара убас аинформациа раԥхьаӡа инаргыланы ажәабжьқәа срыԥхьоит, аҳәаанырцәтәиқәагьы. Исгәаԥхо даараӡа Спутник асайт, изаамҭанытәины аинформациа арҭоит, исгәаԥхо даараӡа. Иара убас иахьатәи аамҭазы ирацәоуп интернет ахархәарала дара рбизнес азырԥшуа ауааԥсырагьы. Убыс Аԥсны ирацәоуп анаплыхқәа ҟазҵо, иаҳҳәап, иара аҵакқәа, амаҭәагьы, нас убырҭ зегьы срыҵаҩуп, срыдҵаалоит лассы-лассы, исгәаԥхоит даараӡа. Убарҭ адаҟьақәа рҟынтәи аԥсҭазаараҿы бхы иабырхәо ыҟоума, иаҳҳәап, алшарақәа ибынаҭои убри бахьрыҵаҩу адаҟьақәа? Адаҟьақәа срыҵаҩуп, еиуеиԥшым алаҳәарақәа збоит, атеатр роума, мамзаргьы ацәыргақәҵақәа лассы-лассы срылахәуп, исгәаԥхоит даараӡа. Асҭанда, бгәаанагарала шьоукы-шьоукы ргәы иаанагоит аинтернет уи уа аамҭа узцәагоит, бзиарас ҳәа иалоу даара имаҷуп, ацәгьагьы шыҟоу ҳдыруеит аинтернет аҿы, аха бара хаҭала бзиарас еиҳарак ибзиоу ҳәа иалыбкаауа аинтернет аҿы? Аинтернет ухы ииашаны иаурхәар, даараӡа ицхыраагӡоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, раԥхьаӡа инаргылан уи иҳәаадоуп. Адунеи аҿы иҟоу ажәабжьқәа зегьы унардырыр алшоит, иара убас алшарақәа даараӡа ирацәоуп. Ҳәарада, иахьатәи аамҭазы иаҳа исзымариоуп аинтернет сҭаланы ашәҟәқәа срыԥхьо ма даҽакы срыдҵалоит, ҳәарада, ааи. исыхәоит. Ибзиоуп, Асҭанда, бусқәа рҿы ақәҿиарақәа бзеиӷьаҳшьоит. Миллионла изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа иреиуоуп ааигәа Каннтәи афестиваль аҿы еиҵзыргаз Голливуд иҭырхыз афильм ҿыц «Ла Ла Ленд». Афильм аҿы ароль хадақәа нарыгӡоит еицырдыруа актиорцәа Емма Стоуни Райан Гослинги. Арҭ ҩыџьа еиднакылоит амузыка, ахәҭак ахьала аџьаз музыкахь ирымоу абзиабара. Афильм аҿы даара ирацәоуп ашәаҳәара, акәашара, ажанргьы амюзикл иазааигәоуп. Ари афильм иаиухьеит Торонто имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи акинофестиваль агран-при. Изларҳәо ала, апремиа Оскар аҿгьы ианашьахо рацәахоит. Урыстәылатәи акинотеатрқәа афильм ахәаԥшцәа иддырбо иалагоит февраль мза инаркны. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? Is this the start of something wonderful and new? Or one more dream that I cannot make true? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абриоуп, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.